Udah ayo Yok. Kagak mau. Ayo sih balik. Kagak, minum dulu gua. Kagak boleh doyok. Batal tar puasa lu. Seret banget ini. Dikasih tahu yang bener susah amat sih lu. Ya orang seret gimana dong? Jadi emosi gua nih. Mau ngapain lu, Nu? Mang, Mang. Beli apa? Pesan es teh manis 3, Mang. Ada apaan tuh rame-rame? Pak Ustadz, Pak Ustadz. Buset, gue dipanggil Ustadz. Tapi nggak apa-apa lah, gue yain aja. Siapa tahu aja jadi Ustadz beneran, ya kan? Amin. Iya, Dek. Ada yang bisa dibantu? Itu Pak Ustadz, ada yang ribut-ribut di warung. Iya itu. Kebangetan dah bocah-bocah. Bulan puasa gini malah berantem-beranteman. Ayo kita pisahin, Cil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada gerangan apa nih ribut-ribut di jalan? Kagak inget apa ini bulan puasa? Ini be, si Doyok lagi puasa malah makan. Udah diingetin, malah mau minum dulu. Seret katanya. Iya Cang, dibilangin malah sewot. Astagfirullahalazim, Doyok, Doyok. Sungguh kamu termasuk orang-orang yang tidak bersyukur. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Sejak kapan babe lu jadi ustadz, boy? Ah udah, tadi sahur sih masih normal lu. Interupsi Cang, aye kan kagak sengaja makannya. Terus diingetin ame boy, padahal aye belum minum. Harusnya kan nunggu aye minum dulu baru diingetin. Kalau gini kan aye yang rugi Cang. Iya ya, harusnya lu ingetinnya pas udah minum boy. Kasian kan teman lu jadi seret. Lah, gimana ceritanya? Orang salah malah diiyain. Tahu babe, gimana sih? Emang kagak boleh ya boy? Ya kagak boleh be. Oh gitu. Yaudah, pokoknya jangan ribut-ribut di jalan dah. Malu ah. Kalau mau sonwano.